mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu seliphindelafika ke lo xesha eh, lokubana eh, eh, ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje baphulapho lisizake nendaba ephuma phaa kumqeqesho wekhaizatshis stuat baxter apho kumfana omdala ke abongoze cela ke abalandeli beqelele ekhaizatshis futhi ke nemanagement ekhayizatshisu ukuya phaa ke kwi-technical ke kassithike uyacentokubana kemakubekho imbumba makubanjwane ngezandla kubana ke bakwazi ke ukuwina ke ludabi ke lujongene neqela lekhaizs apho ke umfana omdala ke Baxter ke thembisa sithi ke xa nibambe ngezandla balandeli ke bemsapoto bemoseka ke bunzineni ke ajongene nabo uyathembisa into yokubana ke usaze zijika izinto pha kwiqela lekhaits futhi ke uyavuma umfana omdala uthi naye uyabona khona ke phaaphngaloo maputha ke yena ke engubexte kazamana nawo kwinto kubana ke azam ukuwalungisa phaa kikhaizatshis kodwa ke ethembisa umfana omdala sethi ke noko usazazijika izinto futhi khaizatshis ke izadibe beyilento ke yena ke engubester ke ayifunayo baphulaphuli waphinda wayigcelelesa ke ubester into ethi ke njengoba kku e ke zikhokeleyo ke apha phansi kwe-dstv premiership ezike ke zipha 1 number 2 number 3 uthi ke zatim ke kanaxhala lazo zisazaphinde zibuye zijongane naye futhi ke uthiena xa sethe wazijika izinto uzauya futhi ofika phaakuzo futhi ke azisokolise kakhulu ngamazwi ke la aphuma phaa ke kustt umfan umtela futhi ke ezithembile futhi ke neqela lakhe lithembile baphulaphule nibongoza ke ningabalandeli ke beqela lekhaizth into yokubanake into eyicela kuni inooubanake nimsapote kulendlela futhi ke nimoseke ngubeste ke lowo ke baphulaphule okokugqibela diiphntenjengokba khateiwexa kuphaa ebreakini amakhosi ke adibane ke nechipa united baphulaphula phaa nge-16 kaoktobe xa bephuma phaa ke kwi-chipa united abafana ke bekha izatshiswi bazojongana ke neqela ke le-supersport united phaa ke nge-24 kaoktobe baphulaphula loo nto into etheth ukuthi ke ikha izatshiswi ngoku inexesha elihle okanye ke ustet backster kunexesha elihle lokuhlala ke ngoku ajongejonge abadlali bakhe ajongejonge i-mystakes nangona ke ewek umfana umdala eluze badlala abayi-6 ke kwisikwati sakhe abo badlali ngabadlala batheke bapikwa ke kumazwe ngamazwe baphulaphuli nani ke ndingake ningene ke nisho nokubana ke niva njani ke ngalentetha ntetha kabester nize ke ningakhohlwa ke usubskryibea kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elezayo kakuhle babukeli